Omwancho omoriri onde Steve ande onsi osoberete nigo nsemeretwe nigo endete gotwara omorogoba orumiya ekero ngokwarania ase emesa y'amang'ana aito amaya ye chinsa ikomi eri ninkwerere buna twendete koyasangereria rikuru riaka riagakiete goika bono iga. Ekero ndoche nigo chire chitariki ikomi na isano omotienyi oyo ikomi omwaka bw'chilifu ibere na emerongo ebere na ebere. Ekero nsemeretwe na abande mbare mwachire mwaenda ekanisa naende bono mwairanire Na abande ekero baenderete kwearigania gochia koenda ekerisia rituko riangigwe, na akwarire ase enchera ya bene, goikaransa oike oigwe nararia aria twagosangereria igoro riakakiete goika bono. Inyorana na bakwende gotobwatia ase ensemo eri y'emitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, goika ase ensemo ya YouTube nabo ogotonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki genda gototweet at Ndizi TV News boigo ekero ekereria kiago nigo tokiareneti ensa kera edageka goetera ase enamba eyio ere ase eskrini yao twakenyora ase enchera Ya bene kabisa, oyore ase ensemo eria y'omonwa bw'emanyererio nigo akorokwa Joshua Uta, na eriane Brighton Makori. Aye chinsa ikomi nigo togachaka korwa ase ekaunti eri ya Kirinyaga ase bono omorai bw'ense William Ruto anyarire kagoteba buna eriogo ri'ogokora enchara ase ense yaito ya Kenya na okoa omoremi ebinto biria biganeiri erinde anyare gakwegendereria na kosiri obotaka gose enchara ase ense ya Kenya. Gakoyakwana aywo ase ekaunti ya Kirinyaga anene ekero aikerana ase okoigora bene edamu eyemo gose endiba eyemo ase ensemo eyio ya Tiba Nigo bono atebire buna serikali ya Kenya Kwanza nigo erengete gochia komoa embawa gose komoa omoremi ebinto biria bitakeire erinde anyare gakoreta rigesa rigiya ase ense ya Kenya. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula. Hakuna dawa ya njaa. Dawa ya njaa ni mkulima apate msaada, azalishe chakula, chakula ipatikane kwa wingi, ndio bei itapungua. Mimi nataka niwaulize wale ndugu zetu ambao wanafikiria ya kwamba tutaenda ile barabara walienda, si walijaribu kutuambia ya kwamba tufanye subsidy ya unga, wakatumia bilioni nane kwa mwezi moja na unga haikufika. Mlipata unga ya shilingi mia? Sasa wanataka kuturudisha huko. Mimi nataka niwaambie our friends ya kwamba sisi tunajua vile ya kupanga maneno. Sisi sio kama nyinyi. Nyinyi mlitumia bilioni nane mwezi moja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni nane yenu kusubsidize magunia milioni sita ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula Kenya. Ase chingaki echi chi'omorai bw'ense nigo bono anyare akagoteba buna gochibosia nigo abagwasiri barachie gotwara egasi enkong'u, ekiagera egasi nigo erachie koba ororo enkong'u ekero bagochia gokora emeroberio y'eserekari ao eri koenaki buna uchumi eri konyora yasarekire ase chinsemo ao yairanereire ase ense ya Kenya. Boigo nigo ayakwana ekero agenderete koba ase ekaunti eri ya Kirinyaga. Hawa mawaziri wetu hawa jamaa watahema kwa sababu kibarua iko mingi hapa Kenya. So waziri ambaye anahusika na kilimo, mama Alice Wahome hapa ambaye anahusika na mambo ya maji, instruction yetu ni kwamba ekari 200,000 mpya ya mpunga itazalishwa Kenya na mambo ya irrigation kwa sababu that is the surest way ya kuzalisha chakula. Omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua oyibo igo nere orenge ase omoyega oyio ase ensemo eyio ya Kirinyaga nigo bono arorekanire gakomochia omorai bw'obomo bwa Azimio ore omoja Raila Amolo Odinga ase bono Rigathi amoborire buna Raila atige komochia eserekari Koreng'ana emechando Kenya Kwanza yanyora ase eserekari neri yaretetwe amo na Raila Amolo Odinga eyio ere ase eserekari eyio bono Gachagua anyarire gakobori Raila abae chingaki chinyororo erinde banyare bakoyekora gose koirani Kenya ase etakere koirana. Wewe mzee ya kuzimia unaongea mzuri sana, na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You abandoned your duty to oversight government. Serikali ikaporwa na wewe na watu yako mkaingia kwa uporaji. Sasa unalalamika bei iko juu, na wewe ndio mwenye uliwacha kazi yako. ukawachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya, na wewe ukaingia pale kukura hiyo pesa. Namba 2, wewe mzee, ongea ukweli. Wewe ndio ulichanganya serikali yetu, ukachukua 50 billion ingesaidia Wakenya, ukapeleka kwa BBI ikapotea. Si ni yeye? Huyu mzee ndiye alichanganya Rais Uhuru Kenyatta na serikali, wakachukua bilioni 200 wakaweka kwa project Azimio. Ilipotea haikupotea? Omoriki omonene bw'ekiombe kia Cotu Francis Atwoli nigo bono anyarire iga koboria eserekari kobeka emeroberio ya bene na kobakonya baria bakogenda goika ase chinse chia isiko anene ense ya Saudi Arabia. Koreng'ana nere nigo atebire buna abasubati baria bakogenda ase chinse chiria chia maiko nigo bagenderete koyaetera ayio atakeire korigererigwa neserekari ya Kenya. Nigo ayakwana ayio ase omoiga bw'okomoenia Eunice Ashanga oyio ore ng'ina ako amakombo oyio boigo ore omoriki bw'ekiombe gia Kweu eki kere orosagi rw'ekiombe keri gia Kotu. We have already appealed to this government to ban the employment agents, the employment bureaus that are selling our young men and women in the world of Arabs and eventually they come back home in coffins. Kwa hivyo hiyo vitu kama hiyo ni lazima tutauliza serikali. Watoto wetu wanakufa huko Uarabuni. Mwingine juzi nilimuona kwa video amepatiwa msichana, aliwacha huku mtoto kama amezaa mtoto wa miezi 2 I think. Was it 2 months I think, eh? Akasema aende atafute riziki kule, kuna umaskini nyumbani. Waarabu walipopata alikuwa amezaa bado yuko na maziwa kwa matiti, wanampa kunyonyesha mbwa 6. Huyo mtoto analia kwa video, anasema Wakenya mniokoe, napata shida. Juzi nilipata pia video ingine kutoka huko Uarabuni, vile watoto wanateseka. Yule anayelipwa pesa mingi ni shilingi kama za Kenya 24,000. Na hizo haziwezi kumsaidia huko kwa ajili maisha ni ngumu na anafanya kazi bila kupumzika. Mister Amin Ibrahim Mohamed nere bono gochikoira ribaga ase ekiombe keria gia DCI Criminal Directorate of Criminal Investigations magega yogochorwa nomorai bwense. Amina gose Mohamed konye nigo ara ase ekiombe keria gia Director of Internal Affairs Unit ase ekiombe kia abasikari gose National Police Service. Nigo agochikoira ribaga ria George Kinoti oyio onyara kagwetikia emeremo ase omotienyi ori bweta. Igo bono nigo Kenya gochikonyora omo DCI omoyia. Is basically to give strategic direction to the directorate and how I should see how I can operationalize the political manifesto of our Kenya Kwanza government. This time I can see police have reached a level where they have raised from their team professionals who can take over different leadership responsibilities. And as their employer, the National Police Service Commission, for us is to support and to encourage all officers. Egekorero tindi nigo kiarure gochia ase bari bagenderete gosari chindoche anene bari bako agacha mbarambare ne chindoche echio gose bari bagenderete korema goika ase chindoche echio gokwana nekero bare kwenana ebieu gochia ase bari banyarire bakorenda chindoche gose chingegu ase ense ya Kenya. Nigo bono ba Kenya banyarire bagosemewa buna nere buya barende ebinto ebi twetanaine anene chindoche ekiagera chise gosarigwa nigo torachi gotwara omorakera gochia ase amatuko are bosio. The levels of the rivers have gone down. There is a serious shortage of water. Right from the catchment, there was a lot of destruction of forest. This has also caused a lot of destruction, not only at the catchment, but also the lake levels up to now, as I'm talking, have gone down. From the catchment, we have serious degradation following what we call poor agricultural practices. And it is upon us and upon the county government and everybody to see that we sensitize our farmers up there, because that is actually the source of water to this lake. Ekero chisemi chigendete gosirwa ase ense yaito ya Kenya nigo omobunge o Westlands ase ekaunti ya Nairobi Tim Wanyonyi anyarire kagoteeba buna ere nigo agochia kogenderera obwagachi bw'ebirasi ase ebunge eyio yaye eri gosira chisemi ase ekerengo kia igoro anene ekero ateire buna aborokigwa nigo bagenderete koyaetera anene ekero batabwati amagacho aisaini ase ebunge yaye. We cannot have this kind of situation where our children are sleeping and we expect them to perform. One dormitory when I, which I saw is that there, is, there was even no corridor. The students who sleep at the far end had to pass under the beds to get to the other side where they were sleeping. So I told him, Mwalimu,